nuestra bella casa. ¿A Velox? Hola, Velox. Hola. ¿Por qué me despertaste a las... ¿Quién sabe de la madrugada? Para que vieras el amanecer. ¿Para que vieras la qué? El amanecer. ¿Qué amanecer ni qué nada? A Velox me despertaste, pues ¿qué estabas haciendo? Deja ver si hay comida. A Velox, ¿qué estabas haciendo? ¿Qué estabas haciendo? Soy Isaac. Vamos a una aventura. ¡Córrele, Veloz! No lo recuerdo. Ok, no importa. Ay, qué bonito día va a ser este, ¿verdad? Sí. Si no llueve. O si no llueve. Buena pregunta. ¿Por qué dije buena pregunta? John Zack, mira lo que apareció en la tele. ¿Qué apareció en la tele? Espérame, de que no me puedo... Oh, ya. ¿Qué apareció en la tele, a Velox? Las noticias, mira. A ver, vamos a ver esas noticias. Se rumora que va a haber fuertes climas y tal vez un fuerte tornado que podrá destruir todo el mundo mundial de la 2020. Adiós, Maggie. Adiós, no caí. Protéjanse. Toca. ¿Seguro? ¿Seguro de qué? Seguro de que va a haber un tornado. ¿Qué tal si son charlas y solo va a haber un ¡pum! Y ya. ¿Un pum? Sí, Un pum es cuando te echas un pedo. Pum. No, Así suena pum. ¿Quieres bueno, comida? déjame agarrarla. Ya. Listo, pero no sé. Vamos a estar preparados. Espérate. ¿Qué? ¿Qué acabo de ver en el cofre? ¿Qué? Ah, de seguro un hombre negrito. No importa, vamos a reunir los materiales, ¿ok? Ok, vamos a hacer un corte. Ok. John Zack, mira lo que me conseguí. ¿Qué? ¡Oh! ¿Qué es esto? Está bien cheta, ¿verdad? Bien cheta. Bien equipados para la guerra, ¿verdad? Sí. El mío tiene afilado. El medio tiene rompibilidad. Nos equivocamos. Yo quería ¿El de qué? rompibilidad. Ten, afilado. No. Dame a mí el de Ok. rompibilidad. Toma, tu espada. Agárrala primero. Ya voy. Ay, toma. Eso ya. Oye, Vamos. no me diste ninguno a mí. ¿Qué tal si hacemos un cuartel aquí, ¿ok? Ok. Es que por si acaso si el tornado, ¿ok? Sí. ¿De qué? De piedra. Ok, ya terminamos. ¡Chin! Se hizo de noche. Se me hace que va a haber el tornado ahí, ¿no? Se me hace. Déjame dejar esto. ¿Y qué tal si empezamos a hacer? ¿Qué tal si... Bueno, Velox, ya lo hicimos, ¿verdad? ¿Y para qué pones dos? Se me duplicó las escaleras. Clásico. No, Pero mira, aquí está, ya. Ahora solo hace esperar 2 cubetas de agua. Water Drop. Ahora solo podemos esperar de que haga el tornado, ¿no? De que se forme el tornado. John Zack, mira la tele. ¿Qué está pasando? A ver. Se reporta que ya viene el tornado. Como les decía, refúgiense. Perdón, no está el charco. ¿Qué pasa, Velox? ¿Qué se oye? No sé. Tal vez sea el tornado. Es el sonido de alerta. John Zack, mira, ven arriba. ¿Qué hay? ¿Qué pasa? ¡El tornado! ¡Ay! ¡No! ¡Ay, vámonos! ¡Córrele! ¡Ay, no me puedo entrar! ¡Ay, qué! ¡No! ¡Ay! No puedo creerlo. ¡Tapa la puerta! ¡Tapa la puerta! ¿Ya tapaste la puerta? ¿Pero por qué no suena ningún sonido más de alerta? ¿Qué pasa?
¡Chales! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Velox? No sé. El sonido del arco está bien feo. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¡Un rayo! ¡Un rayo! ¿Cómo que un rayo? ¡Ay! ¡Uy! ¿Qué rayos? ¡No! ¡Vámonos, vámonos, vámonos! ¡Vámonos! ¡A Velox! ¡No se explotó! ¡Ay, tonto tornado! ¡Uy, vámonos, vámonos! Aquí vamos a ocultarnos. ¡Ven, a la casa! ¡A Velox! ¡A Velox! Ya voy. ¡Ay, corre! ¡Corre, corre, corre! ¡No! ¿Qué pasa, Velox? ¿Qué? ¿Otro rayo? ¿Cómo que otro? ¡Oh! ¡Ay! No, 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 no. Vamos, ven. No, a Velox. Otra vez. No. Ven, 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 ven. Mis cosas. No importa, ven, vamos a la casa. No manches. Ay, no manches, ¿qué pasa? El tornado está destruyendo todo, Velox. Johnsack, va a caer otro rayo. ¿Cómo que va a caer otro rayo? ¿Qué, Velox? Va a caer otro. ¿Qué? ¿Cómo que cúbrete? ¡Ay, ya! ¡Ah! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Estoy flotando. ¡Estoy flotando! ¡Estoy flotando! ¡Ayuda! ¡El tornado me va a llevar! ¡Ayuda, ayuda! ¡Ay! ¡A Velox! ¡Ay! ¡Ayuda! ¡Ay! ¡A Velox! ¿Dónde estás? ¡A Velox! ¡A Velox! ¿Dónde estás? ¡El tornado me está llevando! ¡Ayuda! ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Ay! ¡Velox! ¿Dónde estás? ¿No mancho qué? ¿Dónde estás tú? ¿Ya caíste? No, No te veo por ningún lado. ni yo te... ¡Ay, ya te vi! ¡Hola, Velox! ¡Ay, voy a caer! Me estoy elevando mucho. ¡Ah, Velox! No, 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 no. Esto está mal, esto está mal. Muy mal, muy mal. Muy mal, que diga. Y bueno, cracks, gracias por ver nuestro video. Los veo la próxima. No olviden dejar su grandísimo like y suscribirse y activar la campanita de notificaciones para que no se sigan perdiendo ninguno de más de nuestros videos. Además, mañana va a ser el especial de Halloween, así que espero que le den like y lo disfruten. Así que, cracks, se ha dicho adiós. Adiós. Que nos lleve el tornado. Que nos lleve el tornado. Ok, cracks, adiós, adiós. Adiós, nos está llevando el tornado. Voy a destruir el tornado. Denle like para que no nos lleve el tornado. Vamos, destrúyelo, a Velox. ¡Ay! ¡Ay! Sí, eso es indestructible. Sí, adiós, cracks. Nos vemos. ¡Woo! Ay, nos vemos. ¡Woo!